Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, sabay nan atoy. Mangkuta alam. Baraliah kaba hanyolai, sungguh baraliah sananduo, baraliah kapado mangkuta alam. Allah sarantang inyo bajalan, dua rantang inyo bajalan, cukui katigo rantang panjang, kok jauh hampir kasampai, kok sampai tibola kini, ditampuah padang pahunan, didaki munggunan kacenian, angok lah gadang-gadang kacik, mungko lah merah-merahnya lo, malangkah gontai hanyolai, antah panek antah dek ganta, lah tampak sabainan alih bakato inyo dari jauh. Lah lamo garan aciak mananti, denai mandanga kaba buruk, denai turunkan alang-alang, kusui banang di kumpalan, balari denai kamari, indak disangko sajauh nangko, lah mainci paluh di badan, aciak bak cando orang susah, ba'a bapak tabari yang risiko. Menjawab sabainan alui, menjawab jo ayia mato. Kamari marilah mengkutak, ba'a tagak menjawah juo, lapueh ba alang-alang. Ba alang-alang ba putih mato, daripada ba putih mato, eloklah ba putih tulang, dakek-dakek malah kamari, ba itu koh urang sayang ka bapak, mujua bana denai berhadiah. Oi mangkuta adik denai, lah yatim malah kito kini, bapak kanduang indah ado lai, ditembak rajonan panjang, kok iyo waang laki-laki, disiko malu dituntuit, indak kini pabilo lai. Lah mandake mangkuta alam, ruponyo takui alang, manjarao inyo ka aciak sabai, manangih mangaruang panjang, sapatah kato indak bakato, sanan bapantun tukang kaba. Ampek bulan galanggang rami, balam tambago tigo gayo, murai babuni ateh pintu. Salam takzim badan ambo, kaba beralih tentang itu, sungguh beralih sananduo. Disangko naneh di pamatang, kironyo urek saliguri. Disangko paneh sampai patang, kironyo hujan tengah hari. Kununlah mangkuta alam, dihimbau-himbau malah bapak, mahimbau sambia maisa, manangih kasadu-sadu. Kabaa pulo lah ledenai, himbau nan indak basahui, singke tapinto di bapak kanduang, lalo nan tidak jago lai, sanan bakato mangkuta alam. Aciak sabai kakak kanduang denai, aduk kapado rajonan panjang, dilawan tidak talawan, inyo takato orang banyak, inyo tasabui ba'alimu. Lah sungui sabainan alih bakato sambia mandare, akibat manjo sajak kaciak, laki deta membalah bana, geliang bak geliang cupak hanyik, lonjak bak lonjak labu di banam. Gilo bajalan hilia mudia, anak indak tahu membalai gunung, awak jantuang hati bapak, tabu sarweh untuk mangkutak, buku-bukunyo untuk si sabai. Lamang sakabuang untuk mangkutak, darai-darai untuk si sabai. Kok bapak pai katapian mangkutak di atas kudo, si sabai di tengah kida. Mandanga kato nan ba itu tamanuang mangkuta alam, itulah kato sabananyo, sungguh pun ba itu bakato juwo masonantun. Na urang di Tanjuang Pati manampuah jalan tabek patah, gadang garundang di kubangan. Bukan denai takui kamati, denai takui ka patah-patah, denai dalam batunangan. Lah berang bangi sabainan alih, adat limbago perempuan, pandai bainai di ujung kuku, pandai bainai di ujung kari. Adat limbago laki-laki, pandai basile jo manembak, indak jadi batulang lama, indak buliah badarah bali, tabujua lalu tabalintang patah. Jiko indak nan ba itu, jan banamo laki-laki, lului pakaian di kasadonyo, lakekan kodek panjangkan rambut, jinjang karuang sadang parian. Parajai batanak jo manggulai, mari kita batukanamo, jan pernah turun-turun rumah. Menjawab juwo mangkuta alam bakato sambia jo takui.
Janlah acik bangi juo, denai indak pandai malapeh badia, acik lah samo tahu juo, denai biaso ba alang-alang. Mahari sabainan alih, subawo sajo ba adik laki-laki, membari malu urang kampung, baru dicuboi awak lah takui. Kanai piganta kaki nak lari, rajo nan panjang lah denai tembak, tumah taguliang di sudik munggu. Karajo ringan diangkini, caraikan kapalo dari badannya. Menjawab Mangkuta Alam, mungkulah ucek ketakutan. Denai indak tahu memegang kari, melangkah sabainan alwi menuju jenazah bapak kanduang, bakato inyo bakeh Mangkuta. Mari basamo kita manatiang. Kununlah Mangkuta Alam bakato sambil berjalan, usahkan dake inyo menjarak, denai takui mencalik darah katanya. Didulang sadulang lai, pandulang ameh balako. Diulang saulang lai, panjapui nan tinggal cako. Birawari Siti Narawatu, dek mandanga badia malatui, tak kajui tagamang inyo disanan, cameh bak raso kehilangan, balari balik kapahunan, lah bagageh pai kamunggu, kabaa pulo lehlai. Didapei suami lah taguliang, iyo tuanku rajonan panjang, menyirah darah di dado, dijaraoi tuanku putko nantun, kironyo angok lah putih pulo. Kununlah Siti Narawatu, kok cako gabak di hulu, hujan labek kinilah jatuh, menangih maratok surang, hati jo jantung hancur luluh, bak kaco jatuh ke batu. Sungguh pun inyo urang mudo, biya junjongan urang tuwo, indak nyo manyanda untuang, parui kanyang pangganja buliah, pintak buliah kandak balaku, salarui salamonangko, hati nan gadang bagai ombak, kini iko kajadinyo, iyo bak pantun tukang kabar. Denai sakah indak tasakah, tuan utuh dadok baduri. Dima anjalai tuan tunggakan, denai tagah indak tatagah, tuan turuikan kehendak hati, denai josia tuan tinggalkan. Urang baso menembak alang, alang membubuang ke batang kajai, nasib denai kolah nan malang, baru bagantuang tagu rajai. Alun pueh inyo maratok, direnjeng tagak kutiko nantun, dihapui malah ayamato, diturut sabainan alui sambil malangkah mencari teh. Oi upiak sabainan alui, pandai bana kau marayu, ikolah gadi indak bamalu, hati tasisiak bak palapah, jantuang bak jantuang pisang, mangakau bunuh tuan denai. Menjawab sabainan alui, oi kakak Narawatu, jan hidup pandorong amai, kurang pandorong gadang kanai. Aduk kapado rajonan panjang, sungguh pun beliau urang basa, tapi gapuaknya membuang lama, cadiaknya membuang kawan, tampuwo basarang randah, bak paga makan tinaman. Bakato Siti Narawatu, bak cando nangko jiniah parangai, sia urang nan kanamuh, isuak jadi rando gadi, sampai tuwo manjunjong uban, dan sangko gariang ikan jinak, buayo gadang moh kironyo. Menjawab sabainan alui, kununlah rajonan panjang, tiok kampung inyo babini, tiok janjang inyo baranak, kakak takicuh tagak-tagak. Mangko ba itu kato denai, inyo nak pulang ke padang tarok, namun si sabainan surangko bukan bungo kapamenan. Rilah bajunjuang urang tuwo, dek harok parui kakanyang, dek arok amih saniang, namun gadi nan surangko bapantang budi tajua. Mano kakak Narawatu, sungguh pun kakak lah marando, denai lah nyato pajasirah, tapi kito samo perempuan. Perempuan saraso samalu, nan sakit kato nan malu tampak, jan kito bacaran duo, buruk cando dipandang orang, nan sakarang kini nangko, tatiang lah tuan kakak pulang, nak denai tatiang pulo bapak denai. Birawari sadun saribai, sajak si sabai turun rumah, hati nan indak sanang lai, baa kolah suami kini, si sabai indak mengirim pasan, si Mangkuta lah pai pulo. Tapi pikiran sakutiko nak pai mencalik pulo, Sugiro masuk ke bilik dalam, dilakekkanlah malah pakaian, turun rumah hanyu lai.
Lamo lambe nan bakian lah tampak saribai datang bagage talalah-lalah lah tibo di tengah padang didaki munggu kacenean. Kabaa pulo lehlai bapalun mandeh jo anak lah banduang ratok jo tangi si tukang kaba sajo menyampaikan. Si mantuang di pari putih jaraja di tanah taban kama lah pandan manjulai-lai. Tampe bagantuang alah putih, tampe bapijah alah taban, kamalah badan manggabai lai. Indak buliah bakandak padi, bakandak atah galu-galu. Indak buliah bakandak hati, kandak Allah juwonan lahu. Bungo malati kambang pagi di pasuntiang anak rang padang. Dek hari barambang tinggi, di tatiang malah bapak pulang. Manyaru sabainan alwih. Oi rang kampuang tolonglah jo tolong. Ko indak tolong maluli tolong menggantiah lah ba'a. Ko indak tolong jo rugi tolong jo jariah lah ba'a. Tolong jo tatiang bapak den tolong jo kiak bapak den. Kalau ado semua di ladang buliah juwo manumpang mandi. Kalau ado umua panjang kabah nan lain kita cari.